Учкисез уд алдасы, туннэ куное со артист, бадӟым букваен артист. Со пичи дыр малпанзэ быдэстӥз. Пичи дыръяз гурт дорысьтыз бусые потыса кырӟа вылэм Магомаевлэсь кырӟанъёссэ. Бӧрысь кырӟан солэн улонэз луиз. Туннэ куное Геннадий Васильевич Кузнецов. Ӟечбуресь, Геннадий Васильевич. Ӟечбуресь. Урод мылкыдын, паллян пыдысен ӵем сайкаськоды? Так, сейчас мон возьмато кызьы. Кутске дыръя паллян пыдэ, кутске дыръя бур пыдэ, кутске дыръя кыкеныз ик шуод-а, мар-а. Ну, валай, валай, мар сярысь вераны. Ну, паллян шуид ке, паллян шуод ни тон, а ведь. Бур шуид ке, бур шуод. Иське мон кыкеныз ик шуо. Мынам мылкыдме сразу адӟо, уж дорын но. Гена Васильевич, мар пе, мар ке луиз-а, мар-а, шуо. Мон шуисько, ӧвӧл, ас понна малпаськыса ветлӥсько. Мон шуисько, мынам ваньмыз умой, всё нормально. И сэре асме ачим мон уже ӝутско. Озьы. Тӥ вордӥськемын кытын? Мон вордӥськи Татарстанын, Цыпья гуртын, Балтасинский район. Азьло со Цыпья гуртсы удмурт гурт вал, но али уже трос гинэ калыкъёс отын уло. Бигерез но, ӟучез но, порез но, удмуртъёс но, сэре, ну, в общем, туж трос калык улэ, национальностьёс но. Семьяды бадӟым вал-а? Семьямы, братэ, сестрае, сэре мон, ньыль кузя вал ми. Мон пичи дырысен ик киноартист луэм потэ вал мынам. Азьло киноос адӟиськод но, учкиськод, кутске дыръя кык пол, куинь пол мынӥсько вал одӥг киное. Просто, кызьы шуод-а, али табере валасько ни, что фрагмент, фрагментсэ адӟыны, учкыны, или кырӟан кыӵе ке кельшиз ке. Индийский кырӟанэз: «Мечали, мечали, югая асма». Тӥни со кырӟанъёсыз мар, кык пол, куинь пол ветлӥсько вал учкыны. Анай шуэ: «Коньдон ӧвӧл». Мон шуисько: «Мама, туж кулэ». Вот. Ну, озьы тӥни пичи дыръя ветлӥськом вал. Но тӥ ведь пичи дырысен тӥ кырӟаськоды вал ни? Кырӟасько вал. Адӟем кариськоды вал? Адӟем карисько вал, а. Кинлэсь? Мон, тани милям, мон бусые кошкисько вал. Бусые кошкисько, отын кесяськыса, эй, кесяськисько вал туж. Сэре милям одӥг, тани башня вань ук али, со водонапорный башня бадӟым гинэ. Со мар ке усемын вал. Ну, со выль марын, просто сое установить карынтэзы, и вот со кема отын кыллиз, и мон со башня пушке пырыса, со вакуум отын, отчы пырыса кырӟасько. Ох, и отын куара вӧл сыӵе, прямо олокытын мармын кадь, космосын кадь. Каждый нунал мон отчы пырисько вал, и каждый нунал кесяськыса кырӟасько вал. Не знаю, малы сыӵе, мар со, кызьы. Вот, видимо, артист луэм потӥз, а сэре берло Магомаевез весь учкыса, ну, ӧжыт будэм бере, Магомаевез учкыса, и вот и соку: «О, море, море», шуо. Как кесяськыса кырӟасько. О, аслым паймисько, кыӵе куара потэ шуса. Ну вот, кыӵе ке, вот, сэтӥни. Туж артист луэм потэ вал, туж, мар ке но. Мынам атае кубызэн шудэ вал. Кубызэн татчы пумтэ, и со тазь тани адямилэн куараез кадь. Ой, тӥни, прямо мынам али но. Со мыным пичи гармошка басьтӥз. И ми соин тазьы пукиськом вал но, вӧзам тазьы. И мон курадӟисько, пичи гинэ таӵе гармошка. Игрушечный сыӵе вань ук ай, шудон мар. Со шудэ, мон со сьӧры кадь. Вот, и отчы мынам кыӵе ке кошкиз, анае кырӟаны яратэ вал туж. И вот, со, видимо, сюлэме пыӵам, шуод-а, пичи дырысен ик. Вот, вот мон маиз понна, кызьы шуод-а, аслым ачим вожме поттӥсько, что со ӧй быгаты мон, ӧй дышетскы кубызэн шудыны. Тӥляд улонды потэ вал киноартист. А пыриды, нырысь мынӥды Казане. Мон Казане мынӥ. Мар ке чиптэм-чаптэм, мар милям 10 класс бере последний звонок уже, обычно мар ини, уйзэ ветлӥм классэным. И сэре ӵукна мон кошки сразу, изьытэк но мар да, Казане. Мар ке сразу мынам йыре шуккиз, шуод-а, мар-а, и кошки Казане. Казане мынӥ училище, и юазы: кӧня тыныд арес? Вот. А мон, сё мар, армие ӧй на ветлы. Но со даже кылзӥськыны ӧз кылзӥськы, шуод-а, мар-а, вот веразы, армие бере лыкты, шуса. Вот собере мон кошки Ижевске. Ижевске милям одӥг баянистмы вал гуртын. Со монэ: ойдо, пе, гена, кошком Ижевске. Ижевске мыном. Но малы со мыным озьы шуиз, мон азьло туж трос сыӵе марым школын кружокъёс вал. Милям и духовой оркестр вал, и эктон, кырӟан, быдэсак милям театральный, ми театр даже постановкаос дӥсьтыса, школын дышетскыкы, толалтэ, буран, сыӵе, и бускель гуртэ мынӥськом вал, марыме, валэн, со дӧдьы пуксьыса, и мынӥськом вал спектакль шудыны. Вот, сыӵе мон ведущий рольёс шудӥсько вал, сыӵе, мар-а. Сыӵе узыр школады вал тӥляд. Да, вот, ну, ойдо, пе, кошком, мыном. Вот со лыктӥ мон, и сэре культпросветучилище пыри. Культпросветучилище сразу монэ басьтӥзы. 77-тӥ арын быдтӥ мон, и 78-тӥ арын, 1978-тӥ арын, 3-тӥ январе мон уже потӥ «Италмасэ». «Италмас» ансамблин, вот, мон 12 ар ужай. Училище быдтыкым Анатолий Васильевич Мамонтов лыктӥз тазьы учкыны, кыӵе мар, кинъёс вань, кинъёс дышетско, кызьы мар. И вот со учкиз, видимо, мон солы кельши, шуод-а, мар-а, и со шуиз: лыктод ми доры. И вот 3-тӥ январе вань «Италмас» пушкын монэ веразы, озьы, пе, вот, выль, пе, кырӟась. Вот. И Серебренниковлы со, вот тынад братэд, братишкаез, шуса, сразу вераз. Ӵош, пе, кырӟалоды. И соин ми кырӟамы 35 ар. Евгений Георгиевичен, отчын кутскыса, «Италмасэн». Со сыӵе гань-гань инты вал. Гастрольёс, учкисьёс, уждун, малы кошкиды? «Италмасысь»-а? Ой, кызьы ке шонергес верано ай тани. Малы ке милям асьмелэн вот удмурт шӧмез поттэм потэ вал, именно калык кырӟанъёсыз, калык эктонъёсыз, калык дӥськут, ваньзэ ӵош сое поттэм потэ вал мар ке но. Калыклы матэкгес мед луоз шуса, соин-а, мар-а, кошким, уг тодӥськы. Вот. Да. Туж жаль мыным, туж жаль, конечно, что ми «Италмасысь» кошким. Валасько, что туж секыт вал. Со ми ведь кӧня музыкантъёс кошкизы, сэре Серебренников, валтӥсь марынъёс кошкизы, шуод-а, мар-а. Мон валасько, Анатолий Васильевич, секыт вал. Ну, ма карод, улон, всё. Но таре вот аръёс ортчыса, мон даже, кызьы шуод ай, Анатолий Васильевич Мамонтов шонер но лэсьтэ вал со, куд-ог кырӟанъёсыз, шуод-а, мар-а. Вот тани вань кырӟан: «Анае гуртзэс тэмдыр но». Соку мон кырӟасько: «Анае корказь выжыяз потэм дыр». Сэре кутске: «Анае гуртзэс тэмдыр но, мон тӥ потэ дыр, корказь выжые потэм дыр но, пие бертэ шуэ дыр». Вот сыӵе уже марынъёс, направление со, соку али мыным кельше со. «Айкаез» вордыны, пыд вылаз султытыны туж секыт вал. Да. Туж секыт вал. Ми ӝыны ар вообще, ой, кызьы шуод али. Ми куке баян басьтӥм, милемлы со сыӵе бадӟым шуд вал. Баян соку сылэ вал кык машина кадь. 13 сюрс соку. 13 сюрс соку туж бадӟым коньдон вал. Вот, со баянэз басьтӥм. И собере милям домраос, каллен-каллен, марым, басьтыны кутским. Вот, ӝыны ар ми зарплататэк пуким. Пока программа лэсьтэм но мар но. Туж секыт вал. Но вот егитъёсты ми вераськом, соос мед тодозы шуыса сое. Потому что сое и милемыз даже мон урамын куке адями адӟе монэ и вера: «Предатель, тон малы кошкид Италмасысь?» — шуса. Озьы но верало вал. Ай со паймымон али, паймымон. Но соку озьы вал со. Вот сыӵе дыръёс вал. Али шумпотӥсько, что «Айкай» будэ но будэ, «Айкай» ужа, «Айкаез» ярато, ай татын гинэ ӧвӧл, и кунгож сьӧрын но. Вот, туж шумпотӥсько, что милям кутскем ужмы со данъяськымон али. Туж али мон паймыса учкисько соос шоры. Мон ведь концертын али весь тазьы уг потӥськы ни, но али егитъёс ужало. Но мон туж паймыса учкисько соослэн, до того сомында нагрузка луэ. Вот, кутскем дыръя жаль но пото. Ну, молодцы соос, быгато, молодец. Мылкыдды урод уг луы-а, егитъёс тросгес сцена вылын шуыса, что палэнтогес шуыса, мылкыдды урод ӧвӧл-а? Ну, кутскем дыръя эктэм но потэ кадь, кутскем дыръя кырӟан но, ну, мон тазьы шуысал. Вот артист одӥг час эктэ-а, или одӥг момент вислы шуод-а мар-а, или одӥг кызьы мар но со потэ ке, если со возьматэ ке ассэ, со артистэз тани та концерт бырем бере но ещё, сое ещё весь вералозы. Вот кыӵе пичи гинэ потӥз и возьматӥз, и сыӵе сюлме кылиз. Вот, озьы мед луоз со. Вот, каждый артист озьы ужа ке, со туж умой. Ну, мон понна озьы. Ну, кызьы шуод, конечно, всё равно мон соос кадь, наверно, уггес быгаты шуод-а мар-а. А может быть, быгаты, а может, уг быгаты. Ну, сцена яратэ егитъёсты. Если театрын ке, это, конечно, мукет со. Вот, театрын ужаны кутскем дыръя спектакльёс вань сыӵе, пуксё но соос, и пумозяз весь пуксьыса пуко, номыр ужатэк. Вот тоже роль. Ведь. Вот сыӵе тоже рольёс вань. Ну, со туж секыт роль. Со целый спектакль пук али отын. Я, иземет но потоз тазьы мар. Ну, вот озьыгес шуом. Кырӟан-гожъян борды басьтӥськемды со, вот со мылкыдлэн куронэз луиз, со марлы, кыӵе ке концертлы дасяськыны кулэ вал, вот со кызьы пӧрмиз, тӥ кырӟан-гожъяны кутскиды? Ну, со мынам кемалась ини вал, мон Италмасын ужакы, ас поннам нургетӥсько на мар, кырӟасько вал тазьы, вот, но гожъяны ӧй гожъя. «Айкае» лыктэм бере мон уже кутски гожъяны. А со кутскем дыръя уин но лыктэ. Вот изиськод, изиськод, о, мар ке вуиз. Азьло телефон ӧвӧл дыръя, мар ӧвӧл дыръя. Ой, гожтыса басьтоно вал, о, тазьы кароно вал. А табере телефон вань бере, раз, гожтӥськод но и всё. Каллен-каллен, фразаен, фразаен озьы лыктылэ кутскем дыръя. А кутскем дыръя со ваньмыз ӵош потэ ук кырӟанъёс. Уг тодӥськы мон, мар ке со кылбурез но сюре. Вот кылбурез просто басьтӥськод тазьы и учкиськод, и сразу кырӟан потэ. Куддыръя 5 минут куспын кырӟан потэ. Вот тӥни со, тӥни сыӵе кырӟанъёс туж капчиесь, умоесь, со калык пушкын но со, сое кырӟало мар но, шуод-а мар-а. Вот, а куке туж курадӟыса, шуод-а мар-а, сое гожтӥськод, мар ке уг лукты, мар ке уг пӧрмы, мар со, вот соиз тӥни секытгес кырӟан. Ну, мон понна, уг тодӥськы, кинлы кызьы. Геннадий Васильевич, туннэ лыктэмын инструментэн. Да, со мынам машинаен но ветлэ. Мар кырӟалом? Мар кырӟалом? Кырӟанъёс трос, но тани мынам аресъя бере, кызьы шуод ай, вань одӥг кырӟан, уг поты пересьмеме. Кырӟан, вот, со кылъёссэ Юлия Козлова гожтӥз. Вот, кӧня ке ми сое тазьы лэсьтӥм. И вот кин уг кылы сое весь, ой, мон сярысь кырӟан, шуэ, мон сярысь, ас сярысь кырӟазы, шуэ. Ну, не знаю, та гармошкаен сейчас учко мон. Туж чебер кылъёсыз, конечно. Егит дыръям ӧжаря аръёсме, турбар лызья ортчись нуналъёсме, ӧй тыршы соосты мон кутыны, ӧй вала соослы дун сётыны, ӧй тыршы соосты мон кутыны, ӧй вала соослы дун сётыны. Тӥ жалялэ, эн палэнтэ монэ, тӥ валалэ, уг поты пересьмеме. Сюлмы мынам сыӵе, уг бен егит, кырӟа но со, вера но со чырмыт. Сюлмы мынам сыӵе, уг бен егит, кырӟа но со, вера но со чырмыт. Малы меда туж ӝог кошко аръёс, малы монэ уг жаляло соос? Ваньзэ сое али мон валасько, котькуд ортчись часме но дунъясько. Ваньзэ сое али мон валасько, котькуд ортчись часме но дунъясько. Эх! Киям култэм арган гинэ вала, пӧрмытэм гуръёс ни со кыска, солы гинэ усьтӥ мон сюлэмме, солы верай лушкем малпанъёсме, солы гинэ усьтӥ мон сюлэмме, солы верай лушкем малпанъёсме. Егит дыръям ӧй жаля аръёсме, турбар лызья ортчись нуналъёсме. Ваньзэ сое али мон валасько, котькуд ортчись часме но дунъясько. Ваньзэ сое али мон валасько, котькуд ортчись часме но дунъясько. Ваньзэ сое али мон валасько, котькуд ортчись часме но дунъясько. Кыӵе чебер кырӟанды. Кыӵе чебер. Кылъёсыз туж чебер. И ӝож. Вообще, просто паймисько, шумпотӥсько, туж бадӟым тау карем потэ Юлия Козловаез. Сыӵе кылбур гожтӥз. Со вань улон. Тани та кылбур пушкын шуод-а, мар-а. Егит дыръям ӧй жаля аръёсме. Берло малпаськод, со зэм но озьы ук. Улон питран, весь питра, питра. Соин хоть жаля, хоть эн Дыр ортче, дыр кошке. Вот. Но улон азьлань мынэ. Малы ке шуоно, питран. Ужаськом, кырӟаськом, шулдыръяськиськом. Озьы мед луоз. Геннадий Васильевич, тӥляд туж тунсыко историды, куке тӥледлы дано ним сётӥзы. Со просто кызьы вал ай. Италмасын мон вообще пайми мон. Мынам ведь заслуженный артист Удмуртии но уже мар но ӧй вал. Народный артист. Али ведь кызьы сёто, со азьлон заслуженный артист Удмуртии, сэре народный, сэре гинэ России сёто. Мыным со до того неудобно вал, кызьы шуод-а, мар-а, как, кызьы, малы. Вот сыӵе мынам малпан вал. А кызьы со луиз? Ну, Италмасын ужаку конкурсэ ветлӥськом вал ми, Москвае ветлӥськом вал, трос коллективъёс, мукет республикаосысь ветло вал, марым со, конкурсэ. Ми отын тазьы второй, первый интыос басьтылӥськом вал. Туж со ответственный ужъёс вал милям соку. Мынам отын комиссия гожтэмын, Моисеев, и сомында, марым, жюри отын пукемзы, ваньзы соослэн подписьёссы, и отын мынам со диплом гожтэм. Заслуженный артист Удмуртской АССР Геннадий Кузнецов, мынам сыӵе марым но ӧй вал. Уг тодӥськы, мар со, кызьы со озьы луэмын. Со ошибка луэмын, да, сыӵе? Уг тодӥськы, ошибка. Ну, мон, кызьы шуод ай, йырме вылэ ӝутса ӧй ветлы. Мон простой сыӵе адями, кудӥз ке, ну, дунъязы ужме озьы. Тӥляд сыӵе нимды ӧй вал на, но со дипломын сыӵе ним гожтэмын ни. Да. Озьы вал. Мон шуисько, как это? Ну, озьы пӧрмиз, мар ке. Зэм но ним сётӥзы ку? Кема ик ӧз лу, кема ик ӧз лу со. А сётӥзы зэм но сыӵе, кудӥз гожтэм вал грамотаын, яке сётӥзы мукетсэ? А мае? Заслуженный России сётӥзы, а отын Удмуртии гожтэмын вал. Заслуженный артист России, РСФСР. Тӥледлы кӧня арес вал соку? Ну, 30, мон самый егит артист вал. Так со бадӟым дунъет. Со мыным авансом сётэмын, мон озьы шуисько, авансом сётэмын со. Но мон сое, со авансон сётэм бере, сое мон ещё ужаны кулэ, быгатыны. Ужаны кулэ. Ас бордад но, шуод-а, мар-а. Геннадий Васильевич, а нош кузпалдылы кытын синмаськиды? Италмасын. Со домриска луыса ужа вал. До того со мыным кельшиз. До того мон солы синмаськи. Прямо пайми мон. Ӝыны арскын кышномурт мон сое. Мон шуи, всё, хватит, ойдо. Воткинскысь ачиз. Али 44 ар улӥськом ни, Инмарлы тау. Трос. Тоже «Айкайын» ужаз, но али со пенсиын ни, куинь ар. Тӥ кыкнады но артистъёс, шуом, кыкнады но сцена вылын, кыкнады но концертъёсын, а нош нылпиос тогда? Нылпиос милям пичи дыръя, милям, мынам тёщае, шуод-а, мар-а, варамын, самое, мон сое анай шуисько вал. Анай, со мыным до того аслам анае кадь потӥз, шуод-а, мар-а. И вот со анай милем, нылпиосме, вордӥз но мар но. Одӥг пол отчы Цыпия гуртэ кельтыны малпаськом вал марме. Сэре учкисько, кытын нуналаз телеграмма лэзе. Везите безоговорочно, шуса. Со ачиз ӟуч но, везите безоговорочно. Вот пришлось татчы, марым, вайыны нылме. Нылы но, пие но, вот, со будэтӥз. Ну, азьло, конечно, ми Италмасын туж кема ветлӥськом вал гастролен. Ӝыны ар но мар но ветлӥськом вал. Со ведь, тани ми гужемзэ потӥськом ке, быдэс республикатӥ ветлӥськом вал. Со, допустим, июнь толэзь, май толэзь кошкыса, сӥзьыл пал гинэ бертӥськом вал. Отын ик губи бичаськом вал, консервировать кариськом, быдэсак сыӵе маръёс. Сыӵе тӥни улон вал. Со ведь туж секыт. Туж секыт. Артистлэн ужез туж секыт, просто сое ваньзы малпало: ой, со кырӟа, мон одӥг стопка лэзи ке, тоже со кадь кырӟасько, шуса верало адямиос. А вот тани сцена вылэ потӥзы ке, даже сяська сётыны кузьмано ведь. Уже соос кепыраса: мон, пе, уг потӥськы, мын, пе, тон пот или кин ке. Вот ваньзы потыны но уг быгато сцена вылэ. А ведь собере ещё сьӧд синмын или кызьы со учко, вот, сглаживание или кызьы со мар, урод синмын шуод-а, мар-а учкыло. Сое адями уг но тоды ачиз со мар. А вот тон сое шӧдӥськод. Милям даже «Айкаен» нылъёслэн монистооссы сьӧд-сьӧд луизы. Одӥг марымын, мон уг вера, кытын сое. Вот, и нылъёс паймыса учкизы, вот, действительно, оказывается, оберег. Сьӧд-сьӧд луизы. Соин тӥни кутске дыръя ужысь бертӥськод, концерт бере, туж секыт. Вот сыӵе дыръёс луэ. Артистлэн ужез сыӵе. А вань-а утиськон амалъёсты? Ну, соиз, ну, со луыны, соиз кинлэн кызьы, кинлэн кызьы, кинлэн мар. Но со луыны кулэ. Луыны кулэ, луыны кулэ. Сотэк уг лу. Потому что учкисьёс соос ваньмыз одӥг кадь ӧвӧл, ваньмыз. Турлы адямиос вань. Геннадий Васильевич, а нылпиосты тӥляд пытьыдыя мынӥзы-а? Нылды, пиды артист луиз-а? Мон малы ке но уг тодӥськы, мон, может быть, азьло улонын кызьы ке секытъёс марын шуыса, мон шуисько, тырмоз кык артист. Пие кутске дыръя гитараен шудэ, ас понназ кырӟа тазьы. О, шуисько, молодец. Вот, а. Не знаю, может быть, внукъёсы кудӥз ке туж куараез сыӵе, ох, тазьы кесяськыса как, может, кин ке луоз артист. Но нылпиослы мар ке но, ой, со, озьы малпамын ни. Ӧд лэзе. Ӧй лэзе. Мынам йылпумъяса юан сётэме потэ. Маин шумпоттоды учкисьёсты азьланяз? Азьланяз? Кин тодэ, оло, выль кырӟанъёсты отын шкатулкаын кыллё, кыӵе ке но, мон уг тодӥськы, кин тодэ, кубызэн, оло, шудыны дышетскиды, дышетскыны малпаськоды. Да, кутскыны кулэ, главное. Маин шумпоттоды? Ну, малпасько, али главное тазалык мед луоз. Тазалык луиз ке, мон малпасько, мар ке но пӧрмоз шуыса. Шумпоттэм потэ, конечно, учкисьёсты. Мылкыд вань, мылкыд, всё, тазалык пока вань, Инмарлы тау. Вот, и ужам но потэ пока «Айкаен», но не знаю, кызьы мар шуозы. Учкисьёс ярато кадь. Туж бадӟым тау тӥледлы. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау кырӟамды понна, туж бадӟым тау вот шуныт вераськон понна. Асьтэлы тау, Лена, малы ке шуоно, мынам, мон учкисько тӥляд передачаосты, мон кемалась лыктэм потэ вал ни, конечно, но малпасько, мар ке, дырзы ӧз на гес вуы на, дыр, шуисько, монэ ӧтьыны на, мар на, вот, улон сюресъёс. Ми туж трос сюресъёс ортчылӥм ни. 45 ар ӵоже ужаса. Конечно. Вот. Сонда. Соин ик мон тӥледлы тоже сӥзем потэ, вот, тросгес сыӵе чебересь передачаос, чтоб тӥляд ваньмыз умой мед луоз, что азьлань но азьлань, вот, трос учкисьёс мед луозы, трос лыктэм куноос мед луозы. Ну, тазалыктэ и ваньзэ, ваньзэ, ваньзэ умойзэ тӥледлы. Бадӟым тау, Геннадий Васильевич. Юанъёс ӧз быре но, но йылпумъяны амалтэк кулэ. Программалы сётэм дыр йылпумъяськиз. Выльысь пумиськом, выль куноен тодматском. Арня ортчыса. Ӟеч луэ.